tere , mina olen Kairi Mustjärtse , Martna põhikooli matemaatikaõpetaja . ja mina tahan teiega jagada oma digiamps . aga minu digiamps on lausa kaks ühes . minu ampsus suurem osa kuulub Screencastifile , natuke väiksem sissejuhatav osa siis GeoGebral . mis on Screencastify ? Screencastify on Google Chrome'i vidin , mis on leitav siit sellise roosa noole alt . kui sinul seda roosat noolt seal ei ole , siis on see võimalik sinna tekitada . kui sa sisestad Google'i otsinguribale Screencastify , otsid ja vajutad siit screen recorderi peale ja siis sul tekib siia aknasse võimalus , et laadi alla . minul on ta juba installitud , seega ma seda protsessi teile täpsemalt näidata ei saa . ja üks asi siis siinjuures kindlasti ka veel see , et seda Screencastify'd saab alla laadida ja enda brauserisse installida vaid siis , kui sul on Google'i konto olemas . teistel versioonidel ei ole see võimalik . nii , vaatame siis nüüd natuke lähemalt , mis see Screencastify siis on . siin on nagu head asjad ikka , siis head asjad väga pikalt tasuta kättesaadavad ei ole , ehk siis üks salvestus on sul vaid 5 minuti pikkuni . samas ma pean ütlema , et 5 minutit on piisav aeg selleks , et selgitada ka mingit keerulisemat geomeetrilise konstruktsiooni tegemist . üldjuhul sellised kiiremad saame me ju 1-2 minutiga hakkama . ja Screencastify need ekraanivideod salvestuvad automaatselt Google Drive'i  sinna tekib siis vastava nimeline kaust . seda ma näitan pärastpoole , kui ma enda loodud ekraani videod teie näitan . ja siis Screencastify's loodud neid videosid on siis võimalik jagada väga paljudesse erinevatesse kohtadesse erineval viisil , sealhulgas ka Google Classroomi . ja miks siis on minu teise ampsu osa just GeoGebra , siis hetkel olen enamiku klassidega jõudnud just geomeetria teemade juurde ja GeoGebra on ju parim minu meelest , parim keskkond selleks , et lastele neid jooniseid ja konstruktsioone selgitada ja selle jaoks siis tuleks just valida GeoGebra klassi . et on seal ju ka teised versioonid , aga , või võimalused , aga jooniste jaoks siis ikkagi klassik . no ja vaatame , kuidas siis toimida . Lähen GeoGebra.org lehele . teen selle natukene inimsõbralikumaks , panen siia kõik joonestamiseks vajalikud tööriistad ja tekitan siia taustale siis valge lehe . ja nüüd on pilt ilus ja võib alustada filmimist . vajutan siis siia roosale noolele . ja nüüd on võimalik siis valida , et kas ta salvestab siis nendest kõikidest tääbidest , mis siin lahti on , ehk siis desktop . siin on just rõhutan , see on Google Chrome'i desktop . ja siis , kas siis konkreetsest aknast siis ainult . ja on siis võimalik mikrofon sisse-välja lülitada ja samaaegselt on siis võimalik ka oma veebikaamerast näidata , aga seda me hetkel ei tee . ja nüüd vajutan siia lindista nupule ja 1, 2, 3 ja olengi valmis joonestama näiteks kolmnurka . ja nagu sa näed , siis iga minu
kiire klõpsatus kaasneb selle roosa ringiga. See roosa ring tuleb meil siit sellest kohast. Ehk siis on võimalik igat klikki esile tuua ja kui sa seda ei taha, eks sa siis lülitada siit välja. Ja veel on võimalus siis pliiatsiga sellele joonisele või ükskõik missugusele ekraani salvestisele siis juurde kirjutada, midagi rõhutada, teha seda erinevate värvidega ja kui sulle ikka ei meeldi, mida sa tegid, siis kustuta ära. Ja mina arvan, et mina praegu rohkem ei filmi, ehk siis nüüd vajutan siia uuesti sellele nupule. Ja mis siin nüüd on? Ma võin selle kõik minema visata, seda ma hetkel ei tee. Ma võin hakata otsast peale, ma võin panna pausile ja jätkata teatud aja pärast, kuni 5 minutit täis saab, või siis kohe ära lõpetada. Mina lõpetan kohe ära ja nüüd sul on siis näha, et kui sa nüüd filmisid konkreetses aknas, siis ta paneb selle akna nime siia pealkirjaks. Sa võid seda absoluutselt ise muuta täpselt nii, nagu sa tahad, nagu sa ikka salvestad. Ja mis siin nüüd siis näed? Sa näed, sa võid oma lindistust lõigata nii eest kui tagant. Keskelt paraku mitte. Sa võid kuulata, mida sa rääkisid, kas oled rahul sellega, mis tegid. Ja siis kuidas jagada? Salvestub ta, nagu ma ütlesin, kohe Google Drive, aga siit on võimalik jagada ka lingiga. Ja näed, siin on Classroomis jagamine, YouTube'i salvestamine ja muud võimalused veel. Ja otse loomulikult võid sa seda siis ka alla laadida. Ja nüüd ma siis näitan, kuhu ta siis nüüd läheb. Et kui nüüd minna oma Drive'i, siis on siin näha kaust, screen, kastifi ja su salvestused on siin. Ja nüüd tagasi esitluse juurde. Et kuidas siis toimetada selle võimalusega, mis meile on antud? Mina olen andnud õpilastele ülesandeid filmida oma ekraani toimetamisi ja andnud konkreetseid matemaatika ülesandeid GeoGebras. Ja siin on siis nüüd näha ühe minu õpilase lahendus selle kohta, kuidas kolmnurgale siseringjoont joonestada. Ma olen väga rahul selle leiuga. Mina ise leidsin selle Screencastify möödunud 4. päeval, 3. päeval, ma ei mäleta täpselt. Ja ma olen selle aja jooksul nüüd väga paljusid enda kontakttunde sellega lindistanud, neid pisikesi ülesannete selgitusi. Ehk ma olen väga-väga rahul selle võimalusega. Ja kui nüüd lastest rääkida, siis lapsed omandavad sellised pisikesed programmid äärmiselt kiiresti, nii et las nemadki kasutavad. Aga teile soovin vahvaid leide ja katsetamist. Olge julged, olge rõõmsad, olge terved. Kõik.